kis no peb noj tshais ces yog khwv khwv Meskas lauj, noj qhob cij, noj qe kib, haus kas fes thiab ua dim yog Hmoob li. Lawv nyob nram hoo mom na. Tias lub lab no yog nom yog tswv thiaj tuaj xwb thiab yog peb cov Hmoob Meskas thiaj los xwb no. Zoo kawg li, zoo kawg li. Zaub mov kuj qab. Ob tug nyob pem no yog ob tug ua tshais rau peb noj. Ob lub tsheb uas peb yuav mus hnub no yog lub no, no yog Txhiaj Pov Xyooj lub, lub nram no yog Nplog lub, yog Txhiaj Pov tus phooj ywg. Ces no yog ntawm lub hauv caug peb pw, no zoo xoom khua lawm thiab. Lawv tias yog cov nom tswv thiaj tuaj pw thiab cov Hmoob Meskas thiaj tuaj pw xwb, ces lawv xawj peb zoo kawg li. Lub roob no roob dab tsi siab luaj li? Yog li thiaj siab luaj. Hello. Txaj muag lawm. Nej mam xeem tau cub ntawm no yog? Cub li no thiaj qab li yog. Hmoob xwb os. Nej yog Hmoob tsi? Los, qhia ncaj nraim li koj ntag. Puas muaj Hmoob Lis nyob no coob ne? Los, kuv yog Hmoob Lis thiab. Nej nyob tom no los? Tej no xis nyob mas yom. Kev los tom no nej laij neeg xwb os. Tau cov niag trucker. Kuv tub thib ob, ua tsav pheej tsav ces tshuav 12 los mus Thaib teb na. Yog tsev kuj zoo kawg thiab. Niag hlob nyob nrad kuj ua ib yam. Koj muaj tsawg tus tub na? Plaub tug. Plaub tug. Kuv lub tsev lub no na. Zoo kawg mas. No mas twb zoo kawg. Nyob zoo tais. Los saib nej tsev os. Tsev zoo kawg. Twb ntseeg Vajtswv ne. Twb ntseeg Vajtswv, tseem caiv. Txiv Pov. Yog tsev ua mov noj. Saib hoob nab, yog ua tau hoob nab zoo thiab. No dab Txiaj Pov uas thauj peb nws lub tsev nyob. Cov no mas ncw kawg li. Xib hwb nkawd xyaum tsav tsheb poj ntsuam. Yog hoob nab Nplog teb no ces tso quav tso zis hauv ces daus dej tim no rau xwb ces nws nqis lawm. Nyob hauv ces kaw qhov rooj no xwb. Yog nyob hauv leej twg muab kaw sab nraum no ces nyuaj siab lawm. No lub qhov dej, lub qhov dej. Lawv kuj kawm thiab pom. Lawv muab kawm xab khu los lawv tsis ua li. Tam sim no lawv muab ua kub pab lawm xwb. Tab sis lawv muaj zej zog dav dav los tsis tshua paub lawm. Tus ntoo loj loj no lawv tus ncej nruag na, lawv cov Hmoob Muas na. Thaum peb nyob tsis tau muaj tus ntoo no. Lawv tus ncej nruag los ua ciaj los li no los tus no las. Tsob ntoo loj loj nyob ua ntej nqaj hauv zos no thiab. Thiab thaum peb nyob mas lawv, ntawm no lawv sau hais tias Vaj Nab Nyiab. Mus nram lub tsev los? Mus no mus nram lawv lub tsev. Txog hauv zos Nab Nyiab tab sis mas zoo nkaus ze kawg li. Thaum peb mus ko taw tom liaj xwb zoo nkaus deb deb. Kuv niaj tag kis taug ko taw tom liaj los mus tom ntawd, rau qhov kuv niam, Hoos Yas nres ib pliag na, Hoos Yas na, cov no tsis nres los tau, kuv tsis paub qhov twg li lawm kuv lam tso lawm xwb. Lawv tsis cia peb ua ntej na yom, lawv ua ntej lawv tsis paub. Ces peb mus seb koj. Lub zos no yog Yawm Tooj Choj, lawv lub qub zej qub zos Nab Hiab no na. Peb mus tim Hua Hias nram. Ces qhov kev no ces yog mus tim Hua Hias lawm xwb. Thaum peb nyob mas tab laj nyob kiag ntawm no. Tab laj nyob kiag ntawm tsev kawm ntawv ob sab no ces yog tab laj tag nrho. Ces ua cas hnov ib tug phooj ywg hais tias kev mus tim Hua Hias nqaim ua luaj no cas zoo li nqaim ua luaj lawm tiag. Ces thaum peb mus tim Hua Hias no ces sab no ces lawv ua ib co tsev rau cov nais khu nyob tag nrho. Ces sab tom no ces, sab tom no ces zoo nkaus li peb ua chaw noj peb caug xwb. Lub tsev kawm ntawv hu li cas? Hoo Hias Npab Nab Hiab. Hoo Hias Npab Nab Hiab. Lawv tsis kawm lawm los? Lawv phav ntawv tag lawm. Phav ntawv tag xwb los? Hais kwv txhiaj seb. Yog. Lub zos no yog Nab Hiab, tab sis mas lus Nplog tiag tiag mas thaum ub mas yog Nab Heeb. Ces lub tsev kawm ntawv no yog lub tsev kawm ntawv uas thaum ub niam hlob Soob Tswb nws tseem kawm pos xij nyob rau ntawm no. Es rov qab tuaj pom lub tsev kawm ntawv nws tseem zoo li qhov qub, tsuas yog qub qub lawm xwb. Es lub zos no yog Yawm Tooj Choj lawv lub qub zej qub zog no na. Cov paj no yog cov paj kas fes niam hlob Soob lawv cog xab mais lawv kawm ntawv. Yog Yawm Tooj Choj lawv lub os, Yawm Tooj Choj lawv lub qub zej qub zog, Yawm Tooj Choj lub. Muaj ib yam niam txiv zoo siab tshaj plaws, yog coj sawv daws tuaj xyuas tau lawv tej xum tej qub teb qub chaw, tej school tag lawm, mas qhov no yog ib lub hom phiaj peb ua tiav es txij tam sim no mus ces yuav mus khoom mus taj laj ncig ua si lawm xwb. Es qub teb qub chaw qub school ces xyuas txhua lawm. Tseem tshuav kuv, kuv tseem mus xyuas kuv lub qub zej qub zog nyob Vias Cas thiab. Tab tom ci cov nqaij npua, cov tav npua, thiab cub mov kub kub lawm no. Ua cas koj tsis noj? Koj yuav qhov rau kuv noj. Yuav qhov rau kuv noj. Coj hla Nab Khoom na. Nab Khoom me luaj li os. Tob hauv xwb, loj thiab os. No yog choj laj Nab Qhoos na. Nyob rau Thaj Dwb. Ua, nej tuaj qhov twg tuaj thiab nej yuav mus los qhov twg? No yog yav hauv dej. Qhov no yog txoj ncauj ke, qhov no mus rau saum no yog lub zos uas lawv hu ua Meem Nas, Meem Nas nyob saum no. Ces txoj kev peb thaum peb tuaj yog tom no lub zos sab tim txoj ke no, qhov no yog Thaj Dwm no. Thaj Dwm, ces lawv xuas nkoj tos tib neeg thiab tos tsheb tim no xwb. Thaum peb lawv tuaj tus choj no ces peb tuaj ces hla tus caij lub nkoj ntawd thauj tsheb hla tim ub tim no. Thiab thaum ub tsis tau muaj peb caij nkoj ntawd tau.